Tapu a neti disi fu 3 dei wroko, 8 november 2023, mi e bari ala kondreman wan respeki odi. Èn mi e taigi yu grantangi fu di yu teki yu ten fu meki yusrefi frei fu luku a nyunsu programa disi. Wi e bigin a nyunsu nanga nyunsu vanuit a ministerie fu Financiën en Planning. Want tide den ben abi wan nyunsuman kon makandra. Èn ini a nyunsuman kon makandra disi, dan a minister fu monitori, dati na Stanley Raghoebarsing, en ben de na tafra samen nanga a hoofd fu IMF, a missie fu IMF, dati na Anastasia Guzina, èn owktu nanga wi governor fu Centrale Bangi, dati na Masra Maurits Roemer. Èn a kon na fesi tide dati a uitvoering fu a herstelprogramma san wi regering abi nanga IMF e waka bun. Dati na a conclusie fu a IMF missie san ben de na ini Sranan, want den o gwe. De afgelopen dei den ben de na ini wi kondre fu taki nanga difrenti aktoro fa a e go nanga a herstel fu a ekonomia fu wi kondre. Èn in december san e kon, dan IMF mus gi Sranan a vierde review. Èn in verband nanga a pisi-tori disi, de IMF kon na Sranan onder leiding fu missie Anastasia Guzina fu luku fa Sranan e tyari ensrefi te e go abra a herstel fu a ekonomia. Masra Raghoebarsing taki dati ala sani e waka moi, ma wantu sani kan go moro betre. Nyun maatregelen den no teki, ma den maatregelen san den teki kba, bijvoorbeeld fu schaf den subsidies af fu watra, faya, nanga den tratra nutsvoorzieningen, den mus go doro nanga a pisi-tori disi. Èn owktu a sanering fu a overheidsapparaat, met name den spookambtenaren, a pisi-tori dati granlanti mus luku fa fu puru den spookambtenaren uit a sistema. Want ala mun granlanti e pai den spookambtenaren, maar den no e verricht no wan wroko, dus na lasi moni gi granlanti. Missie Anastasia Guzina taki dati a leisi disi IMF go na binnenland go luku fa den sma drape na tapusei e libi. Want densrefi na wan deel fu a kondre. Dus den go luku fa a sani e waka drape. Èn a sisa taki ala sani no e go leki fa IMF wani, maar te leki now den de tevreden nanga a fasi fa granlanti èn a volk e du en best fu tyari a herstel. Èn a ben taigi a volk grantangi fu a ondersteuning nanga den offers san den e tyari fu yepi granlanti fu tyari a herstel. A taki dati wan zekere stabiliteit de, wi o abi fu nyan bita ete, maar den e si taki Sranan e go tapu wan bun richting. Èn a tori fu den schuldenherschikking mus rond af, owktu nanga China. Èn te a sani dati rond af, dan wan pikin blo o kon. Maar a no de so taki hesbiten yu o si bigi verlichting. Sranan mus wroko go doro tapu a fasi disi fu tyari a herstel kon moro. Want a olo san a regering disi kon miti, a dipi zodanig dati a o teki langa fosi yu tapu a olo. Tide den gezamenlijke vakbonden den meki bekend na ini a gebouw fu CLO dati tamara den o verscherp den acties. Tamara den de van plan fu drongo go na bigi oso fu kondre DNA Sobun, Èn den go aksi bigi oso fu kondre fu drai a besluit baka fu a verhoging fu a BTW. Na al langa kba den vakbond tu de in gesprek nanga granlanti fu luku a tori disi. Den ben skrifi wan brifi go miti president taki president luku a pisi tori disi. Want efu yu o tyari a verhoging kon, dan den wrokoman abi fu go moro dipi na ini den saka. Èn volgens mi neks no de moro fu den teki moro uit den saka fu pai den bigi paiman of den verhogingen san o kon nanga a aanpassing fu a BTW-wet. Èn tide na ini CLO-gebouw, dan bun furu vakbond kon na wan, bijvoorbeeld den wan fu Openbare Werken, LGD, Defensie, ook tu den bangi ben de aanwezig. Èn den taki taki no, no, no. Wi o go na bigi oso fu kondre, want drape a wet keur goed. Èn wi o aksi bigi oso fu kondre taki luku a tori disi. Un ben bel ook tu nanga Rafacsuur takman, wan fu den takman fu Rafacsuur, dati na Masra Zunder. Èn Masra Zunder taki esde regering taki nanga Rafacsuur. Èn di neti den o taki baka nanga Rafacsuur. Dus tamara mamanten na en mamanten taki dan wi o bel Masra Zunder fu kan leg un uit san na den resultaten fu den gesprekken. Èn ook tu a president fu VOLS, dati na Masra Nerkus Marcelino, a seni wan brifi lontu taki den leerkrachten san de aangesloten na VOLS, a e adviseri den fu tan na oso, fu no go ini a dyugudyugu fu tamara, maar ook tu a fasi fa den o uit den misnoegen na fu tan na oso, fu sori granlanti dati ook tu den no de eens nanga a verhoging fu BTW. Dus wi e luku fa a tori disi o waka, èn fu skreki granlanti tide, dan di brekten dan den bontu den waka go tapu a uku fu Zonnebloemstraat nanga Gemeentelandsweg, drape tapu a uku fu Fernandes, pe a stoplicht de, dan den sori den krakti taki bigin teki now, want tamara dan kande a sani o moro hati. Dus wi e luku fa granlanti o reageri tapu a aksi fu tamara. Èn un howpu dati granlanti nanga den bontu de na tafra fu taki na bigisma, konsma, fu sorgu taki bruya no e kon na ini a kondre. A regering Santokhi Brunswijk e luku a pisi tori fu a watra problema san de na ini a libi makandra. A pisi tori disi wi vicepresident Ronnie Brunswijk ben bevestig na tide bifo a aanvang fu a Raad van Ministers. Na ini bigi oso fu kondre dan oppositie taigi regering taki regering no e gi prioriteit na a pisi tori fu a problema fu watra. Èn masra Brunswijk taki a tori disi no e klop. A ben piki a fractie fu NDP, want den ben dyompo taki taki granlanti no e luku a pisi tori fu watra fu den sma. Masra Brunswijk taki a moni san SWM mu kisi fu pleeg investeringen fu sorgu taki a watra mu skon na yu oso, a moni meki vrij kba. Of granlanti, Raad van Ministers keur a pisi tori disi kba. Èn a no sabi saide ministerie fu Financiën no e meki a moni vrij. Ook tu president ben taki a pisi tori disi wan wiki geleden di mi ben taki nanga president. Ma masra Brunswijk taki den e sorgu taki ala sma san abi watra fanowdu o kisi a watra. Brunswijk taigi a fractie fu NDP taki a regering disi no e los problema op gi partijpolitiekman. Want te yu e luku a pisten san NDP ben de, te NDP ben kon poti watra na sma oso, dan den tank ben de pars, den leiding srefi ben de pars. Zodat den sma ben kan si dati na NDP poti a watra. Ma Brunswijk taki, te den e wroko, den e wroko gi ala sma. Den no e luku kleur, den no e luku partij, èn den e luku a heri libimakandra. Dus a e gi a bevolking a garantie taki a moni keur goed kba, a moni mus lusu. Èn zodra a moni lusu, dan SWM o bigin wroko, pleeg de investeringen, zodat yu kan kisi watra. Èn efu mi abi en bun, na wan bedrag fu ongeveer 7 miljoen Amerikan dala Granlanti meki vrij fu sorgu taki den sma na ini a gemeenschap san no abi watra sa kisi a krin watra fu kan gebruik gi densrefi. Respeki kondreman, un kon doro na kba fu a nyunsu programa fu tide, dridewroko 8 november 2023. Grantangi fu di yu teki yu ten luku a nyunsu programa disi. Mi e bari odi, ma no fu langa, wan freida wi e miti baka ini wan nyun aflevering fu STVS Nyunsu. Luku yusrefi bun, èn te Gado wani, dan wi e napu dya freida baka.